Welcome to Rusila Channel. Malahian Israel Rama lalraw puitang may oma. Aming tu Solomon na ani. Apatu Davida aniya. Apatu at hidonin. Waisen lehngit takinumla. Lalpa ipatyanin. Kitorat tua pekte apiang ti ang te ati a. Tituan apala raw puitak tu atita a. Ati tuan Solomon at tu. Apa ay o inlal alaw nita ani. Nikatu amo mga patiana ron inlara. Solomon at nena tuan idu tu mindero kape ang te ati a. Solomon tuan. Lalpa kapa ang alaraw puy ka minitir vero. Kalanaw pang siya. Lal ang araw repo patiyam silaw. Tuwangin imita tunga. Chatak araw karel tainan le. Adigla ka siya tainan. Fin namin pero ati a. Salomonan fin na adila vang tuan. Patian tu alom ema. Salomonan ni na tuan. Damray na te, hausak na te. Ime mati na turte idilaw avangin. Midang tumain anay paklaw. Fin na lerem siya na kape ang te. Tuba ka idam tsuin. Laldang tenaylaw hausak na leraw puina. Kape ang te. Katuyo ya. Ipa Davida ang katupeg te ivunreng. Boktuan. Damray na po kape ang te ati a. Patianin Solomon at su. Finalerem siya na pekavagin. Leraw puitak alaw nita a. Nikatsu no panihi la Solomon nena anon kala. Pakazok tuan. Kapuhe no nahan in kadakan siyang duna. Naute kan na veve a. Zana amut na naute tu adal lumpala. Tuan kamutelanin. Anaute ti tu kabula muta. Kanaute zok tu abula amutira. Zinga tuan kabula naute tu. Nutepek katuman alaw tirang maya. Kahanan siya nga. Kanaute kaka anilaw ti kasyata ani. Ati a. Apakazok tuan. Nilaw adamzok kanaute ni. At hizok ti inaute ni ati tata. Ama sa zok tuan. Naute ti ifa niya. Aladamzok ikafani. Ati vebok siya. Lal Solomon at maat tuan. Anin niyal tavak maya. Tuta lal Solomon at tuan. Naute damzok tu. Kafaani inti veve siya. Tiin si pay akawa. Anena. Naute hitan bungla. Hemite hisemmeite. Ati a. Tuvele naute nudiktak zok tuan. Afa tu ang mga emavangin. Lal nena tuan. Kapulal ber. Kung ay takin naute tutasuo. Ati ay tuan. Ani kan na zok mero se ati a. Apakazok ero tuan. Bung niatan mero. Atu mamain kancang lau menge ati a. Tutala Solomon at tuan. Naute katasu. Ama sa zok ka anu diktak ani e. Naute ka perao ati a. Tituan naute tu anu niya na ampe a. Pakazok tu si pe tituan ang manta a. Israel mi pwede tuan. La Solomon ang tubuay aramdan tu alaw siya a. Fing anti a. Patianin fin na nasatak ampe aniti ang siya a. Ano sa a. Solomon ang raw rel tuan. Israel ram tu amaay na law raw puita ani.
An channel te min lo en sak china vai ngan lom ma min la subscribe daw te khan khoi min lo subscribe ula chuan like le share po kha a thei ring ania than thu ngai nom deuh ron ti chua ze kan tu mam bye bye